jaslarsız kóz aldımızǵa keltire almaymız. Sportta óz usılına iye, jeńis tárep batıl qádem taslap atırǵan jerleslerimiz Tokio 2020 Olimpiadasında elimiz bayraǵın kóklerge kóteriwge háreket etpekte. Biz sizlerge háwes etemiz. Sizler menen maqtanamız.